abrudan kapilitan ay uyak taynan san asa waya sa sayang dan at senpai damuna insal damin kakaisuna nalutang kanis anay nang tasan aburud waday tuloy na kaasin di kabunyan kayak ay napagasatan inuyakot aragya ay nakiobla suseg ang jay uyak nan abrudan kapilitan ay uyak taynan sa nasawaya sa sayang dan kayak ket maikawa kan tekeng san klimada tekeng abenugalida jay umat sin kanundang napalabas 5 buwan puwan teksta ay inundan uyak nalay dalaydan tansan utangot na bayadan kadiyak ko pa ay tinungo sa niya at si bakot ko inom si ditong si di barkada yan lalaki palabas duay tawon sang kontrata ket napepeng ragsak ko si dadama tan uyak et sumaan uyak et ni sumaan ugayak in bagbaga anak ta surpresa sin uyak pay pamilya sinaapot ka mi naunawat sin pantumi adiyak pay mamati maot dagsan dingdinghi diagmis kasusuk